Minul sellist väga huvitavat PowerPointi ei ole kui Dagmaril. Minul on ainult see lehekülg ja räägin natuke oma mõtteid seoses pealkirjaga, mida tähendab rääkida emakeeles isamaal asuvas isakodus. Elada patriarhaalses ühiskonnas meeste autoriteedi ja ülemvõimu all teeb naistele haiget. Jah, ka meestele, aga lubage, et vähemalt täna ükskordki on naised tähelepanu keskpunktis. Ja me ei sunni ennast mõtlema kellelegi teisega peale iseenda ja oma õdede ja oma sõbrannade, emade ja tüterde. Me ei sunni ennast jagama meile mõeldud aega ja ruumi kellegi teisega. Ma tean, et see on raske, sest meid on õpetatud olema teiste jaoks kogu aeg olemas, saadaval. Meid on õpetatud arvestama iga hetk, iga sekund teiste, eriti meie lähedaste ning meessoost sõprade ning kolleegide tunnete, eelistuste ja soovidega. Isegi sellega, et me neid asjatult ei järgitaks, segaks või neile vahele ei räägiks. Seda oodatakse meilt ka teiste rahvuste, vähemusgruppide, vaeste ja väärtite korral. Ja see ei ole meile raske, sest meid on alati välja jäetud. Ja nüüd püüame ise seda vältida, et kellegi teist välja ei jätta. Kuid nemad kõik on harjunud olema tähelepanu keskpunktis. Ja meie oleme nende jaoks alati olemas, ent mitte kunagi ise tähelepanu keskpunktis. Sest olla tähelepanu keskpunktis, rääkida, kuulata, vaielda, arutleda, tähendab enese kehtestamist nii ainuisikuliselt kui ka grupina. Uskumatu aga tõsi, juba selleks, mis siin täna toimub, on midagi revolutsioonilist. Öelda ja võtta vastu ainult meile, pühendatud aega, mõtteid, sõnu ja kaaslasi. Seetõttu tõrgubki avalikkus rääkimast konkreetselt naiste vastu suunatud vägivallast ning pressita küll universaalsete inimõiguste ritta, küll laiema perevägivalla alla, sest nagu nad väidavad, vägivald on igal pool. Selle all kannatavad ka mehed, lapsed ja vanurid. Naised ei sobi üksinda keskpunkti peategelasteks. Samas aga ei näi kedagi häirivat, et seadusi tehes, kooliprogramme ette valmistades, terviseuuringuid korraldades ja riiklikke tegevuskavasid planeerides ja isegi raamatusarju koostades meid ei ole. Viimases Eesti Päevalehe raamatusarjas Eesti mälu oli 50 autorit, kellest vaid 9 olid naised. Ja see sari tituleeriti Eesti mälestuskirjanduse paremikuks. Aga meid seal praktiliselt ei ole. Oleme nähtamatud. Meie ei ole Eesti mälu. Veel vähem selle paremik. Ent kellelegi ei tundu see kummaline, väär või kuidagi kallutatud. Jah, sest ärgem unustagem. Mees tähistab, esitab universaalselt inimesi, naised ainult naisi. Ja keegi ütle midagi ka siis, kui riigi eelarvet kärpides kaovad imeväel erinevad sotsiaaltoetused, mis aitavad enne kõik elus püsida naistel, nende lastel ja vanuritel, et saaksid kerkida kaitsekulutused, mis on ilmselgelt enamjaolt niinimetatud meeste ala, meeste palgad, meeste töökohad, nende otsustusväär. Jah, ka siis ei kärju keegi, aga kus on naised? See on loogiline, et naisi riiklikes poliitika tegemistes käsitlevates diskursustes ja mõtislustes pole, sest sõna mees on universaalne ja tähendab inimest. Sõna naine tähistab midagi muud, ent igal juhul midagi alamat ja puudulikku ning seetõttu ei saagi sõna naine kunagi tähistada samal ajal ka meest. Ja siin on suur põhimõtteline vahe. Alles hiljuti sai ajalehest Postimees, kogu aeg tsiteerime ajalehest Postimees, lugeda, kuidas maainimeste põhiprobleemideks on töö ja naiste puudus. Maainimeste põhiprobleemiks on naiste puudus. See aga ei ole probleem, et naised peavad hea hariduse ja parema töökoha nimel maalt oma kodu ja sünnikohast suurlinnadesse kolima. Probleem ei ole ka see, et naistel on oma isakodust ja ka tegelikult isamaalt kergem ära minna, sest naisi ei seo peale tunnete ja suhete võrgustiku nende kohtadega suurt midagi. Ja need ei ole probleemid, neid ei nähta, sest üldjuhul pole naistel omandit, seega on see normaalne. Vähesed küsivad miks. Ja kui ka on, siis see omand on ikka kellegagi kahasse, kas siis elukaaslase, õdede, vendade või sugulastega. Ja ma ei pea siin silmas niivõrd juriidilist aspekti, kuivõrd just praktilist. Et selles majas korteris elab ikka rohkem inimesi kui naine üksi. Sest peale selle, et on väga väheseid naisi, kes endale suudavad üksinda koduostmist lubada, on üksi elav naine igati kahtlane olemus. Ka isamaalt on naistel kergem minna, kõik selja taha jätta, sest me tegelikult sügavalt sisimas ei tunne, et see isamaa kuulub ka meile. Meid ei ole poliitikute seas, et moodustaksime arvestatava jõu meie riiki, kodumaa olevikku ja tulevikku puudutavate otsuste tegemise juures. Meid on vähe arvamusliidrite seas, meid on vähe tippkirjanikeks, muusikutes, luuletajateks, sportjateks, kunstnikeks tituleeritute seas. See ei ole kodu ega emamaa, see on läbi ja lõhki isamaa. Ja kui peres näiteks on meid üks auto, siis on see alati mehe auto.
kes siis omal vabal ajal sõidutab ehk ka naiste peret ja nii kasutavadki ühistransporti peamiselt naised, üliõpilased, õpilased ja pensionärid. Ja kui mitte omamisest rääkida, siis pole naistel perekonnanimegi. Eesti naised loobuvad imelihtsa kergusega oma perekonnanimest, mis on küll jah, pealati samuti isa perekonnanimi, kuid kusagil mingil hetkel tuleb see perekonnanimi enda omaks võtta, teha, muuta. Ja aastatega on see kerge, sest sa sünnid, kasvad, elad selle nimega, see on sinu oma osa sinust. Aga siis tuleb üks mees ja sa loobud jälle, et võtta endale hoopis selle mehe isa perekonnanimi. Miks ometi? Paljud ütlevad, et perekonnal võiks ikka üks ja see sama nimi olla, kuid huvitavalt kombel pole see praktiliselt kunagi naise perekonnanimi. Ikka on loobujaks ainsaks naine, kellest saab võtta ja asemele panna ükskõik mida, alustades nimest ja lõpetades rasvaimu ja rindade suurendamisega. Sest nii on üks õige naine teeb. Ta loobub pidevalt teiste nimed, teiste meele heaks, teiste õnnelikuks tegemiseks iseendast, sest naistele on tähtis meeldida teistele ja mitte iseendale. Ja teistele ta meeldib tunduvalt rohkem siis, kui naine teeb seda, mida teistel on oma elu seadmiseks, korraldamiseks vaja. Praeguses olukorras usun ka mina, nagu ütleb Kärt Hellermaa oma suurepärases Mašana päevikus, et kui oled naine, siis ilma meheta oled sa null. Koos mehega oled sa samuti null, sest mees on alati number 1. Seega, kui ühel hetkel ei räägita enam meestest, siis ajab muidugi härja punaseks. Mehed on naiste A ja O, meie elu, mõte, sisu ja väärtus, elu eesmärk, mille poole püüelda ja mille säilitamise nimel ennast ilusana hoidmisega piinata. Ja muidugi, kui on nii vähe, mida omavahel jagada, siis tõusevad pinnale meie õige naise kõige kohutavamad omadused, nagu kadeduse ja viha teiste naiste vastu, mis pole tegelikult midagi muud kui viha kehtestatud soorollide vastu. Sest jah, sageli arvame me ka ise, et kui keegi on süüdi, siis ikka naine. Mis sest, et tegemist on müüdiga, mis sest, et enda elu analüüsides oma sõbrannade, tuttavate omadega sama tehes ei leia me praktiliselt ühtegi näidet, aga me ikka kordame, et naine on süüdi. Naine kui mehe armuke, mis sest, et mees on truudust murdnud. Naine kui poja ema, kes vägivallatseb oma elukaaslase kallasest ja oskab poega kasvatada. Nii see on, eks ole. Sellised kohutavad olendused need naised. Jah, ikka naised ja mitte kunagi süsteem, sest kõige õudsamatele nähtustele otsime alati lihtsaid, meile mõistetavaid lahendusi, mis ei tee muud, kui muudavad nähtamatuks tõelised põhjustajad. Kui me aga kaevume sügavamale, juurteni välja, hakkame lahti mõtestama toimuvat ning uuringutega toetama, siis selgub, et süüdi on ajalooline sooline ebavõrdsus meeste ülemvõim naiste üle ja et naistevastane vägivald ei toimu vaid pereringis ega lähisuhetes, et naiste kallal vägivallatsetakse lihtsalt seetõttu, et nad on naised. Ja kui sellele nõnda mõelda läbi strukturaalse, kultuurilise rõhumise ja alavääristamise, siis see juba tekitab kõhedust, õõvastust, ebamugavustunnet. Me eelistame kergemaid selvitusi, kuigi see meid ei aita.